La lechugrilla de Héctor Lechuga. Yo nací en una ribera. Oiga, don Héctor, esa canción es venezolana, ¿no? Sí, pero yo nací en una ribera de los ríos Los Totolitos, los de Orizaba. Ah, eres de Orizaba, como el grillito. No. Javier nació en Veracruz, pero es gente de Córdoba. No, don Héctor, yo digo el grillito cantor. Pues Javier no canta mal los sones veracruzanos. ¿Lo entendiste? Cara.